Chule tuni hin Pathen lungsetna ichang un, vannoi leiset hibangin boi jongle, eiho khosung vengsung boina ima umlouva, Christa athohna ho geldoh kitna le Good Friday te ho ga mang thei a Pathen in damna phat pha eipeh jal in Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Tuni hin seiding tamtah um jongle thumakai ima jong seilouvin, Pakai Jesu Christa cross a athohna ho, athina ho ana seikhom dingin Pakai minin, kontho tah a nana ngai dingun kahin temin ahi. Isai bung 53 chang 4 chang 5 na chun simai le. Ama chun eiho hesohna tincheng apon, igimnau jouse apomang tai. Ama chu ithemmonau chengse jal in akisugep tai. Chule ama kimavona chengse chun eiho eidamsah tauve, atin ahi. Pathen in athu isim u chu phatthei eiboh peh tauhen lang. Pathen in ngailutna neitah a asem leiset hi Pathen melma Diabol jeh chun chonsetna in alut tan. Leiset le asunga cheng jouse chu Satan a akho le atui akihi tan. Leiset le asunga cheng mihemte chu huhdoh ding umlou le atonsot, atonsot a Satan soh le bolgenthei a um ding chu ihi tauve. Pathen in vannoi leiset chu angailu lheh jengin, ichonsetnau le isuhkhelnau jeh chun notthap a ium diu chu angai ngam poi, eiho huhhingna dingin lampi eigonpeh tauvin ahi. Pathen in achapa neisun chu leiset a amangthah ho hol ding le lhatloh dingin ahin sol tan ahi. John bung 3 chang 16 na chun, Pakai in vannoi leiset hibanga angailut a, achapa changkhat neisun apeh ti thu jong ina muvin ahi. Chun Philippi bung 2 chang 5 a kona chang 8 chu isim ahile, hiti hin akimu thei in, ahin ama kisunem in sohlim in aumin, mihem bangin akisem tan, mihem banga umin, kineosah in thingpel a thina chan geiyin athoh e, ana tin ahi. Ama chu leiset ijakai sempa Pathen ahin, vantil, van mipi simsen louvin, atheng atheng tia thangvah soi simlou pau chu, mihem kisem a kineosah a thingpel chan geiya ahung thoh a, huhhingna natoh chu ahin bolpeh in. Chen geldoh ding chu, mihemte huhdoh dingin vana loupina chun huhhingna natoh chu atong thei pon ahi. Van loupina jouse chu adalhah a eiho dingin kineosah tah in mihem in ahung pengin, soh in ahung kisemin, hiche leiset a hin milen milal miloupi ho insung ahilouleh amaho lheng louvin migenthei nitina neh kihol Joseph insung ahin lheng tan ahi. Calvary a thi dinga vana aloupina ho ahin dalhah maimai jong chu thil kidang tah le kipehdohna loupi tah ahin ahi. Matthew bung 2 chang 16 a kona 18 na chun vet na le, vana kidouna chun Satan chu ana gollel ta jongle, Jesu mihem a ahung pen chu bailam tah a jo ding ti akinemin, tichun lengte Herod mangchan suhmang ding ana gon. Gal apan kit tan, hichun Jesu chu Satan in sumang thei pon, Egypt gam a ana jam mangin, hiche lai a chun thina chapang tamtah in ana toh jongle, chua kon chun Christa chu huhhingna natong dinga Pathen in agonna chun pilhingin, hutichun aphat ahung hi in, ama chu baptisma hung changin, Matthew bung 3 chang 16, 11 isim a le, aphat tep ahung lhunin, Jesu chu Jordan vadunga baptisma chang dingin Lhagao Theng achunga ahung chun, chuin ahung lona jeh vangam huhhingna thupha chu asam le tan. Choltah in Pathen na chu atongin, abol thei jouse chu abol tan ahi. John bung 1 chang 11 na chun ama chu amite henga hungin, amiten ana sang pouve. Hiche hin geldoh ding khat chu, anam chankhompi le vannoiya Pathen in alhen chom, lhen tum Juda te chu, chun ana haimil tauvin ahi. Aman angailut in, avilin hinla, adingin thang akampeh un, suhmangna ding lampi bou angaitopeh un ahi. Sam 22 chang 16 a pat 18 ho ahilouleh Number 34:20 ho, Isai lekhabu a jong tamtah mu dingin aumin, Jesun athilto ding ho jouse chu ana he masa soh kei in. Hiche chun themgao ho mangchan ana phongdoh in, ana phondoh chu Jesu amatah ahi. Akhut le akeng kijep ding thu ho, atahsa pumpi kimavo ding thu ho, mihem mel pulou khop a athoh genthei ding dan ho, atahsa ong lai beihel a akimavo ding dan jouse chu themgao ho kama chun ana phongdoh in ahi. Ajeh chu ama mama in ana phondoh ahi. Chuchun Matthew bung 26 chang 36 a pat 46 sung ho, chule Mark bung 14 chang 32 a chun, aphat tep ahung lhun chun Jesu chu mat a um ding pet in aseijui ho toh jan an nukhah pen chu aneuvin, chujouvin Gethsemane hon lam chu ajon tauvin ahi. Pakai an jan an aneh jouvin, aseijui angailut ho jouse toh aneh jouvin, la asauvin Gethsemane hon lam a chun akijot tauvin ahi. Mark bung 14 chang 33 a chun, Jesun alungthim a alunggimna nasatah chu apoh jangkhai peh thei dingin aseijui lah a ama toh kinai dehset le angailut Peter, John le James akipui in ahi. Chuchun Matthew bung 26 chang 39 ho, Luke 22:41 ti ho chun, Jesu chu lungkham tah in aumtan, alungkhamna chu thina thei khop ahin, khon adon ding jong chu thumvei jen lahdoh peh dingin apa koma chun atao tan ahi. Ahivangin leiset manthah ding chu angai ngam pon, keima thu hilouvin nangma thu hijo hen, tin Pa koma chun atao tan ahi. Chuchun Luke bung 24, Luke 22 verse 44 a chun, a-ul chu thisan bangin alungin, alunggimna chun achup tan. Hichu mihem eiho hetthem jou jeh ahitapon, atahsa in athoh ding lunglelna sanga chungnung jo alunggimna chun adelphah tan ahi. Pathen Chapa chonsetna neilou chu michonse chungnung pen thia athi ding dan. Hijeh a chu Pa Pathen toh tonsot a kikhenna kijop thei talou ding kichatna ho chun alungthim alodim tan ahi. Chea hi gah geldoh ding chu leiset a doctor them ho chun ulsa thisan banga long hi lungchang keh ahi atiuvin. Pakai Jesu thohgimna nasatah thina thei khop a lunggimna atoh chun alungchang akeh e, tina ahi. A-ul bangin thisan chu ahung longdoh tan ahi. Chuin lekhabu khat Desire of Ages, page 667 na chun, themgao thilmuna chun hitin aseiyin. Hitia a-ulsa thisan banga alon lai chun, leivot lah a chun alhun, alel tah in akhut in hampa ho chu atuh in, lungkham le genthei tah in akithing den tai, ati ahi. Hiche laitah hin, selsala a kiti a Pathen Pakai chun, anop le huhhing thei, anop le huhhing lou thei ahi. Satan chun, hichea kona chu thulhuhna alah ding, huhhing lou ding chun, lhemna apen, mihem ho hi chan gei nahuhdoh a jong ipi phachom ding hinau ham ti ho jong chu agel hi maithei ding ahi. Pakai Jesu Christa vang chun thulhuhna kichen tah hin, thumvei jen atao nung chun, He Pa, nangma thu hihen, hiche tailou a huhhingna thei ding lampi umlou ahile, atin ama chu thi dinga akipe tan, alungchang akeh in, a-ul thisan along in, hiche chun khohelou chun alhu den tan ahi. Luke bung 22 chang 43 a chun, ama sukhang ding le thahat pe ding, chule akhona don ding chu amolso theina dingin, thahat pe dingin vana kona vantil thahat tah khat hi ahung e, ti hi chulai chun kimu dingin aum e. Pakai vantil chun Jesu chu thimil banga alhuh den chu hung sukhang hile, Calvary alhun masanga chu mangthah thei ahi. Chuchun Pakai vantil chun ama chu ahung sukhang e ti hiche lai hin mu dingin aum e. Mark bung 14 chang 37 na chun, chutia lunggim le hahsatna sangpen athoh laiyin jong, asehi ho chun kiginpi tah sangin ana imutsan tauvin tin. Hiche hin lungdon umtah khat chu, seijui jouse chu apuiyin, seijui ho chu ning khat a akoiyin, hichea chun alunggimna, ama thohlelna eithohpi thei kha dem ti ngailut Jacob, Peter, John amaho chu akouvin, amahon jong hepha louvin ana imutsan tauvin ahi. Hichea chun aseijui lah a Judas kiti, Judas Iscariot chu ahung lamkai in, Gethsemane hon lama chun Jesu man dingin ahung tauvin ahi. Hichea chun Mark bung 14 chang 53, Matthew bung 26 chang 57 a kona 68 sung chu isim a ahile kichen tah in amun. Jesu chu houvaipo loi masanga apuijun, thempu chungnung ho, houvaipo ho chun Jesu chu thana thei ding angaito uvin ahi. Hichea chun Mark bung 15 chang 1 a pat chang 5 chu isim a ahile, Jesu chu Juda hou lamkai hon athina thei ding thu atanpeh thei lou jeh un, Pilat koma apui kit tauvin ahi. Chutichun Jesu chu asangkhol asuhlhah peh un, pon sandup asil peh un, leng bangin totnopnan ajem un, aluchang a linglukhuh akhuh peh un, linglukhuh aphan peh u chu. Chuho chu aluchang thengtah a chun asun chen deh jengin, hichea kon chun thisan ahung longdoh tan, thutanna insung jouse chu alo dim jeng tan ahi. Pilat chun vang ama chu themmona amu poi, hiche thisan a konin kathenge, nanghon nalo lo kilo tan ati laiyin, amaho thisan hi keiho le kachateu chunga thu tahen. Cross a khenden in, Barabba lhadoh in ati tauvin. Nidang laiya Pakai Jesu Christa sanglhah suhpung ne ho, ahilouleh a-uiyin don ho, Christa a dinga pang ho jouse, amaho chu melma achang gam tauvin, cross a khenden in, cross a khenden in, tin hahsam in asam tauvin. Akhut jet loisah un, lengpa chun leng tenggol achoi mong ahi tiuvin, abang a tenggol choi chu alahpeh kit uvin, avohnan amang kit uvin. Noise le musit tah in Judate lengpa tin, engbolnan chibai aboh un, totnopnan amang un. Abang le tenggol a chun aluchang chu avoh peh un, sepai ho chun chil ui tahtah ho chu aset khum in, chuin amit akan peh un, abeng un, avo uvin, koiham nabeng a chu, koiham nahin vo chu, seiyin atiuvin ahi. Isai bung 50 chang 6na chun, mi denghat ho katungtun kadopeh e, tin akisun e. Hitia akisut bang chun Rom sepai ho gilou tahtah ho chun ngailutna themcha jong neilouvin Jesu chu avouvin, thihhem toh kipheh tha khauhul mangchan avouvin, avouvin, thihhem ho chun avun jouse chu, atina chung jouse chu asun chen deh in Jesu chu nasatah in ama vo tauvin ahi. Chuchun Isaiah bung 53 chang 5na chun, ama chun eiho suhkhelna jouse apoh jeh in akivon, eiho themmona chengse jal in ama chu kisugep ahitai, tia akimu bang chun Jesu chu eiho dingin athoh tan, lasem ho chun, eiho man hi thisan ahi, tin ana seiyin. Vanlengpa Pakai a ahitauve. Ajeh chu thisan manlutah chu eikicho ahitai. Christa thisan lula chu eikicho ahi. Jesu thisan chu alonin nasatah in mun chom chom a chun along lhan, sopite ho. Iman u hi maimai ahipoi. Huhhing ichan theina dinguva Pakai in lampi eisempeh u hi thil bai chu ahipoi. Hiche chun tuni hin Christa thisan alon hi athonin kile lou jen hen o. Atahsa pumpi chu nasatah in kivohna chun achen deh in, tichu Isaiah bung 1 chang 5 chang 6na chun, chutobanga nasa Jesu ama vohnau maha apoh athoh laiyin koima koima angaisah pon, akithopi ding koima aumpon, akenga pat alucham geiyin, avohnau maha pon koima alainatpi ding, apanpi ding, athehhul peh ding, olive thao ganu peh ding jong koima aumpon ahi. Isaiah bung 52 chang 12 na chun, amel jong chu mihem mel sangin asejo tan, alim le amaisu, mihem lim le maisu abang tapon. Asapoh umdan jong chu mihem chapate toh akibang tapoi. Chea hi geldoh ding chu kasopite ho, Jesu nang le kei chonset jeh a genthei thoh jeh in, amel jong chu mihem mel toh akibang tapon. Athoh in atahsa chunga apop lou lai um mong mong umlouvin, apumpin maha in alodim tan. Kei chonsetna dimset, ipum chang keiya idamna diu ahi. Isaiah bung 53 chang 7 na chun, kelngoi amul vopa masanga kelngoi thipchet a aum bangin, aman jong kamcheng khatcha jong akehpoi. Hiche hin gageldoh be ding khat chu Pakai Jesu Christa hichan gei chun bolsetna thoh ta jongle ima lunghanna kamcheng khatcha jong alhahdoh pon. Eiho thalheng ahi jeh in, eiho jeh in chonse ahitan, chonsetna neilou hijongle nang le kei chonset jeh in themmana, athemna thu sei ding aneipon, athoh ding mong in agel tan ahi. Ama them ding thu sei ding hile, tunin nang le kei huhhing chang lou ding ahin, nang le kei chonset jeh in Christa chun ichonsetnau apoh in, athemna thu thei louvin, nang le kei chonset jeh chun cross kiput in, hichan gei chun thohna thingpel chan gei chun apoh e. John bung 19 chang 17 na chun Jesu avohnau alengkou dup hen hun chunga chun thingpel gingtah chu koima dophu umlouvin aputsah tauvin, Calvary lam jonin gancha kai bangin akai tauve. Amusit mi tamtah ho chun kinehto sausau in, engbol nomin noisena kampau seithei jouse seiyun, ngaihat tah in ahouseuvin, Judate lengpa ahunge, lampi ot un. Judate lengpa ahunge, lampi ot un, ot un, tin enghouna nasatah anei tauvin. Jan khovah keiya engbolna toh vohnauva kona thisan tamtah apot jeh chun, vannoi chonsetna giltah apoh jeh chun, Jesu chun thahatna mong mong anei tapon, lamsao jot jou talouvin cross chu alhuhpeh tan ahi. Sepai ho chun alengkouva angap peh kit un, hijongle atha alhahsam val jeh chun, a-on in, a-on doidoi in, chuin che thei deh louvin alhu kit tan ahi. Mark bung 15 chang 21 na chun, cross putpi ding chun Pakai Jesu Christa tha anei tapoi ti ahet phat u chun, cross puthu ding chun Simon kitipa Kureni khoa mi chu aman tauvin, aman jong kipah tah in cross chu Calvary mol chan gei chu apo tan ahi. Calvary alhun u chun Jesu chu akhetbeh ding migilou mi ni chu akhenbeh masauvin, chuche migilou teni chun akhetbeh ho chu ahouse lhonin, ahankhum lhonin, akitomin, akhetbeh a pang ho chu thil aset khum lhonin, nasatah in akitom tauvin ahi. Chuchun Jesu akhetbeh phat u ahung hitan, sepai ho jong chu kigingsa demin aumun, hijongle Jesu vang chu amasanga teni bang chun akitom pon, eng jong a-enghou pon, akhut teni jong chu kilbeh jeng thei dingin ajahdoh in, kido hinkhen in, akeng jong chu thi kila khetbeh jeng thei dingin akoikhom in, hitichun ana umin ahi. Miho phattheibohna khut thengtah ho, phahnatna ho, achuldamna khut, ana damlou ho, atham, adamsahna ji akhut teni chu, akeng teni thingkil lentah tah chun thingpel ho chun akilbeh tauvin ahi. Luke bung 2 chang 35, Simon in ana seipeh bangin Jesu nu koma chun, Jesu nu Mari chun Jesu akhetbeh thu kithang chu ana jah chun alungchang chu chemcha kisun bangin ana in athoh jou tapoi. Chomkhat jouvin Rome sepai ho chun cross chu ahin tungdoh tauvin, kiphut lutna ding kilai hom a chun ola koilut ti jong umlouvin, phutlut chang louvin aphutlut jeng un ahile, Jesu chu atahsa gihna jeh chun akhut le akeng kikilna chu nasatah in akehbe in, chua kon chun thisan tamtah jong alondoh be kit nalai in ahi. Akhut le akeng a kon thisan valha chun meibol, gojuh, asap adap ho jouse jong chu Jesu thisan in achoh ahitan, anunglah kit ahitai ti avetsah in, chule athisan leiset a valha akiting jeijui chun ichennau leiset jong hi Jesu in athisan a akichoh a akinunglah kit ahitai ti atahlang in ahi. Mark bung 15 chang 26na chun, achunga chun ahetnau melchihna, Judate lengpa tia kisun aumin ahi. Geldoh ding chu lengkhathei a cross chunga khetbeh a um kiti chu thil hithei lou ahi jeh chun Juda ho chun, aman Judate lengpa kahi tin, jihpeh in tin seiyun, hijongle Pilat in ana noppeh deh tapon ahi. Chuin Jesu chu cross alailung tah a migilou teni kikah a chun apansah un, hichun michonse ho lah a chungnung pen alamkaipau ahi ti avetsah in, hitichun sagoh keuvin melsetah le molpho tah a aumsah un, mi jouse vet din Jesu van le leiset sempa, leiset sempa chu akhengbeh tauvin ahi. Mark bung 15 chang 29 a pat 32 chu isim a ahile, mipi ho, houlamkai ho chun huhhingpu thohgim belap dingin musitna le enghouna kampau jouse amangun, midang la boldam jin, nangma la kihuhhing theipoi tin nuijat le totnopnan aneiyun. Satan chun amaho chu mangchan Jesu chu kiphin lunghang hen lang, chutile huhhingna natoh hi bolda le ti chu alunggel ahin. Vo, Pathen Chapa nahi ahile cross a kon chun hung kum in lang, keihon jong tahsan naleng kate. Midang la boldam a nang la kisudam theilou, tin nasatah in hitichun a-enghou tauvin ahi. Cross a kikhenbeh khat le khat pa jong chun nasatah in a-enghouvin, hinla khat pa chun, E, eini hi ichonset jeh a thoh ahin, ichan dinga lom ahin, ama hi chonsetna neilou ahi, atin. Chuin Jesu, nagam nalhun tengle neihin hejing o, atin. Jesun, tuni hin kaseipeh nahi, nikhat ni tengle keitoh Paradis a iumkhom ding ahi, atipeh tan ahi. Athohna tina le maha hoa kon chun thisan le tui tamtah alondoh jeh chun adang achah in, adangchah in apengin ahile, twikhanglen le twinah sempa Pakai chu dangchah in apen laiyin twi pe ding koimacha aumtapon. Mark bung 15 chang 33, 34 chun hinna neilou thilsem dang ho jousen jong asempau thohna chu amuvin, nisa in jong vah asoh ngam tapon, vannoi leiset khu athim tan, sun kima pat a nilhah chan geiyin mu athim tan ahi. Vana kipana aumtapon, vantil ho chun lallukhuh ho chu akoilhauvin, Pakai thohna chu ave ngam tapouvin ahi. Pungkah thum sung chu mu athim den tan ahi. Mark bung 15 chang 34 a chun, ichonsetnauvin Pathen toh eikhen bang uvin, Pakai Jesu Christa ichonsetnau apoh jeh chun, Pathen in achapa chu akihei mangsan tan ahi. Hichun Jesun nasatah in asamin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Tichu, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah ham, tin lunghem tah in asam tan ahi. Tichun Mark bung 15 chang 38na chun, chuin Jesu chu hapen apengin alhagao atha tai. Tuni hin Pakai Jesu Christa thohna ho chu tuni hin athah geldoh kit a, hichan geiya Christa ngailutna thisan a eitohdoh kahin, keiya hing ding kahipon, vannoi ngaichatna, hichea hi nopsena um ding kahipon, leiset jong hichan geiya um ding ham kisei thei talou, vannoi boi toh tuni hin Jesu Christa thisan mantam tah choh ahi dan u, idamna lai nikho um jouse Christa dinga athah mang kit dingin, tunia thu isei ijakai jouse Pathen in ibon a din phatthei eiboh peh tahen o. Kipah e.